Kajing puli na kisti jang Paulus bakun sa ki Kristan ha Filipi kalnang benengkong kadakot kat prah do arpun riau go para yo grace layalap madhakata ngas ngokmen dasisya ngas ngokmen namar ngatem pada kajing duai jumpi pada kajing yarap jung mensia mu Yesus Kristus kanikan kelalong kajing pelaj yemianga naba dei kajing kami lenti shirham bat kajing kerman jonga manganom sya penlerain satia Henry da kajing slur pula pura ngakren menta kumbang jule barbor bayau Chris en sependan burom hakamet jonga lakadei da kajing im ne da kajing yap namar yanga ban im kalong Chris bat ban yap kalong kajing mentoy rada kadei da kajing im hakado kata kamun kajing tray basay so nakabanta jonga banban ya kanu nganjian ngam nang batay ngam nang syu banray padeng kiniar kajing trang jonga kalong ban lekno pat bandon rengkat badu Kris namar kata kalong kabakham bahasibun Henry bangan dangsa hakado kalong kabakham dan kam nakabanta jongpi dah kabati kenai kani ngatem ngandang sabat ngandang ne pat pi baro na kabenta kajing roy pat kajing kemen jong pi ha kajing ngai pat kum ta hanga pin la ban yo kadaw kababiang ban sukrau wa Kris Jesu namar kajing wan biang jonga shapi kakatien jong utrai kajing puli naga gospel bakut kat kum Lukas kalenong makhat saw kadukhat kabaningkong hinyo wadukhat way hagaway kasngi sabat habaw Jesu lalej panba mahiyeng jong way rong ba baday ni Parisi ipajba kilepet siariu teulay tuwo ikani ka Parisi hakitu kibla sya khot sngubha habawli i bakuno kia jiet ikijaka ki bapau kman uang haki haba pisha khot sumba hanu shaka jingkawai poika poiman wat syong haka jaka bapau kman yo kala banja boba kham dan burom banye pi ula syak khot sumba hau badu utau ba khot sumba pi baro arngut unwan bad unong hapi ai jaka yauni badang ta Pensas dang da kajing le ran ban syong ha kajaka bapu tam kumta bakhot ngobha yapi tulit syong ha kajaka bapu tam ti kumta habau traye ngwan ula ban ong yapi kolok Tokyo kham syakamat kumta en sa ai buram yapi kamat kita baro ki basyong ba merangkat bat pi namajar bapen kraw yaladi en sapenrit bajar bapenrit yaladi en sapen kraw ke gospel jong utrai